געהאלטן צווייט ארויף די הענט אויף די אויגן, געזאגט שמע ישראל ה' אלוקינו ה' אחד, די האנט זאל ארויפלייגן און זאגן אזא מין שבועה, דאס איז א סתירה מיניה וביה. א איד וואס זאגט שמע ישראל קען נישט מקבל זיין אויף זיך די חוקים פון די מדינת סדום. אויסער דעם טעם, דעם טעם פון דעם ווייל די מדינה איז געשטעלט אויף דעמאקראטיע, דעמאקראטיע וואס זאל נישט זאגן פאר א צווייטן וואס צו טון, איז קעגן דעם אבות וואס האבן מקבל געוועזן בערבות מואב, קעגן די אבות וואס כל ישראל ערבים זה לזה, צו שטימען פאר די בודזשעט פון די מדינה, און צו זאגן די בודזשעט פון די נעמט אריין פארשידענע עבודה זרות ואביזרייהו דעבודה זרה, זיי שטיצן דתות, דתות איז כולל מאכן אזא צוזאמשטעל פון דעם אידישן דת און להבדיל אלף אלפי הבדלות פון די דתות די פאלשע, און א איד זאל קענען שטימען פאר דעם בודזשעט אדער זיין א חלק אין דעם גאנצן משרד איז א כפירה באלוקי ישראל. א איד זאל דאס קענען באווייזן און מאכן און קען מען מאכן שליחים פאר דעם דארף מען פארשטיין אז דאס איז אסור בתכלית האיסור. מען דארף דאס איבערחזר'ן נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל יעדעס מאל ס'קומט אונטער א נסיון, ווייל אזוי וועט עס ביי אונז נישט קאלט ווערן. און ווען איינער וועט דיך אפשטעלן און זאגן, זאג נאר, דו ביסט א חסיד, ביסט א סאטמארער תלמיד, געב מיר אין צוויי מינוט אראפ דעם טעם פון דעם איסור, וואס צו קענען שואל און צו קענען זאגן גראד דעם טעם, דעם טעם, די זעקס זיבן טעמים וואס איז דא, און יענער זאל דיר נישט קענען ענטפערן. און ווייל ס'איז באמת נישט דא קיין ריכטיגע תירוץ, און אונז דארף מען וויסן קלאר און דייטליך, משה אמת ותורתו אמת ויואל משה אמת ותורתו אמת, וואויל איז אונז אז אונז האמיר געהאט א רבי וואס האט אונז אויפגעעפנט די אויגן און געלערנט דעם ריכטיגן דרך, און געלויבט השם יתברך אפילו נאך אזויפיל יארן וואס ער איז שוין נישט דא מיט אונז בתוכינו, אבער דעם פלאם פייער דעם מטבע של אש, דעם קאך אין פייער וואס האט אונז אויפגעעפנט דעם העמד און די בעקיטשע געזאגט און מ'איז גרייט צו לאזן מוסר נפש זיין אבי נישט אוועקצוגיין פון דרך האמת, די דרך איז נאך געבליבן אונז דעם פייער טיליקט נאך אין אונזערע הערצער, און דאס דארף אונז כסדר אנגיין ווייטער און וויסן ומנה לא תזיע אז מ'וועט דאס חזר'ן און וויסן כסדר עט ארויסקומען א געוואלדיגע קידוש השם, אייבערשטער וועט זען אז ס'איז נאך דא א כלל ישראל, ס'איז נאך דא אידן אין כלל ישראל וואס ווייטיגן און בלוטיגן פאר כבוד שמים, על כל פנים זיי האבן נישט קיין חלק אין דעם ניאוף בתורת השם. זאל דער אייבערשטער העלפן. קודם פון דעם היינט נאכטיגן מעמד איז זיכער א מעמד קידוש השם.